warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah pengawasan bunga selasih. Alhamdulillah niki awet izin lan kuwasipun Gusti Allah kula panjenengan sami saged rawuh wonten mriki. Tanpa izin dan kuasa Allah mustahil kita bisa sampai di sini, termasuk saya. Ini yang pertama sekali saya kira saya sowan di sini, meskipun beberapa wajah tidak asing. Bahkan yang tidak asing bagi saya lagi itu Pak Rudi, ketua yayasan nih. Ternyata beliau kawan saya, kawannya kawan saya. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi yang beliau ceritakan yang sedang jatuh sakit tadi itu kawan saya SMA. Di SMA 1 Teladan, beliau kan di SMA 3. Nah, beliau juga dulu di SMP 8 itu ada kawan akrabnya ya kawan saya juga. Jadi saya juga baru kenal beliau di sini barusan. Jadi alhamdulillah silaturahim nambah sedulur, nambah rezeki, nambah umur, Mas. Jadi ternyata yang lebih mengagetkan lagi ternyata beliau putra dari salah satu tokoh dan dosen UGM, tokoh pergerakan Islam pada zamannya, Bapak Insinyur Sahirul Alim MSc. Kalau dengan panjenengan dulu nalika saya kuliah aktif di kegiatan keislaman di kampus, maka nama Bapak Sahirul Alim itu tidak asing lagi. Beliau pada saat itu sangat jarang seorang dosen hafal Quran, tapi ayah beliau sudah hafal Quran, Bapak Syairul Alim ini. Dan itu beliau guru kami waktu kami aktif di kuliah dulu, aktivitas SMA, aktivitas keislaman, kemahasiswaan. Begitu ternyata ketemu dulur-dulur dhewe teng mriki. Termasuk jenengan-jenengan iki ternyata ada Ibu Putih, Bu Robet. Ternyata tadi pagi saya ngisi pengajian di Masjid Patok Negoro Babadan. Nggih, Babadan. Ternyata ada salah satu jamaah di sini juga ternyata. Ternyata dunya niku sempit. Mula aja rumangsa awak dhewe niku luwih gedhe timbangane donya. Wong donya wae sempit kok. Sempit apalagi kalau kita yakin ini di bawah kekuasaan Allah niku tidak ada apa-apanya. Semuanya diatur oleh Allah sedemikian detail, sedemikian rinci, sedemikian teratur gitu. Termasuk kehidupan kita. Nah, Ibu, Bapak sekalian, ini luar biasa. Kanjeng Nabi sampai nanti ngendika man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah. Sapa wong sing metu saka omah dalam rangka nuntut ilmu, maka dia seperti jihad fi sabilillah. Jadi nuntut ilmu niki minal mahdi ilal lahdi, saka bayi nganti tekan sepuh nganti arep kondur malih niki kalau isih nuntut ilmu niki luar biasa jenengan niki. Ya, dan itu dianggap sebagai jihad fi sabilillah. Isih ngaji kok njuk sedo maminipun niku. Niku insyaallah jihad sedo kelawan jihad fisabilillah. Bahasa lainnya syahid. Asyuhada'u khamsatun. Asyuhada'u khamsatun. Orang mati syahid itu ada 5. Siji mabtun itu karena sakit perut. Kemudian mat'un itu taun itu wafat karena taun niku napa? Ini Covid itu termasuk taun. Ya, wabah. Karena wabah. Kemudian yang ketiga tenggelam.
Nah, jenengan nek ajeng syahid salah satunya mang. Monggo Pak Wilih. Nggih. Pak Wilih niku enten sing mau lara weteng niku sakniki tafsire kathah. Biyen ngertine disentri, biyen ngertine. Enggak, termasuk diare. Asam lambung sakniki sing diarani mabetun sing lara mergo weteng niku pokoke kabeh sing lara ning jero weteng. Sing ora ketok niku ditafsiri ngoten niku. Enten sing nafsiri ngoten niku. Dadi ya ginjel, ya lambung, ya jantung, ya napa mulih niku dianggap sakit perut mergo ning jero sing ora ketok. Monggo, mudah-mudahan memang betul itu gitu. Tapi yang lebih penting lagi adalah ketika sebelum wafat itu kita niat. Niat apa? Niat mati syahid. Karena ada hadis yang mengatakan barang siapa yang wafatnya tidak diniati untuk mati syahid, maka dia termasuk wafat dalam salah satu cabang nifak. Nifak niku napa? Munafik. Nggih. Sapa sing mati tidak dalam rangka atau tidak diniati, tidak pernah niat untuk mati syahid, maka dia mati dalam salah satu cabang munafik. Jadi mati syahid niku diniati, Pak, Bu. Diniati. Orang wong wis karepmu sapa aja karepmu. Diniati berarti juga diikhtiari. Nggih, diikhtiari. Dan nanti gampang, mati syahid niku gampang kok. Makanya kalau caosi tipsnya nanti, ini kena mboten kalih bunga selasa mboten kula atur kene. Khususnya hari ini dan saat ini, karena saya saat ini sedang ada di Bunga Selasih. Jadi nek orang yang Bunga Selasih orang tak atur nggih kalau orang yang liyane kok nggih. Nanti ada tipsnya, ada triknya. Makanya nek enggak sempat ya lain waktu nek kula dijawuhi mulai kali Mas Agung niku. Kali Pak Rudi. Niki kan perdana, kalau kan lebih perdana. Niki kula nggih lebih perdana niki. Dilalah kok ya pas cocok. Niki nek ora takdir Gusti Allah ya ora iso ketemu. Nggih. Tadi mati apa karena sakit perut, karena wabah, karena tenggelam, karena keruntuhan bencana. Bencana itu bisa tanah longsor, bisa gempa, bisa tsunami. Tsunami malah untuk loro ya, untuk tenggelame, untuk runtuhe itu. Nah, termasuk banjire niku malah untuk loro, berarti sahite double. Sing kelima fisabilillah. Fisabilillah niki dia berjuang di jalan Allah. Memang puncaknya fisabilillah itu jihad dalam arti mempertahankan agama Allah. Tapi dalam makna luas jihad itu dia bersungguh-sungguh berjalan di jalan Allah. Ya termasuk talabul ilmi. Terus dalam proses ini insya Allah kalau dilalah dengan niatnya lurus, ikhlas karena ini perintah Allah, insya Allah kapanpun nanti diambil oleh Allah itu insya Allah syahid. Bahkan ketika tidur, nalika sare, ya. Khalid bin Walid, panglima perang yang sangat terkenal zaman Nabi dan zaman sahabat, itu kan sangat pengen wafatnya pada saat perang, memimpin perang karena dia terkenal panglima perang yang paling hebat. Niku ketika kemudian berganti kepemimpinan saking Nabi, lajeng Abu Bakar As-Siddiq, lajeng Umar bin Khattab, beliau diganti sebagai panglima perang. Singkat cerita beliau itu wafatnya akhirnya pada saat tidur di tempat tidurnya, padahal panglima perang. Tapi menurut Nabi cerita seperti ini mati syahid ya, karena dia pernah memang niatnya mati ini mati syahid. Nah niki cerita tentang mati syahid. Kenapa Pak Ustadz Pak Daru kok cerita tentang mati syahid? Niki saja ini pesertanya wis doa kabeh niki. Sebetulnya tidak juga. Nggih, saged kula kentun. Karena saya masih muda, saged jenengan riyin. Ngoten nggih saged to nggih? Nggih. Jenengan riyin nggih saged, kula kentun nggih saged. Ngoten lah nggih? Nggih, dadi pokoke jenengan riyin silahkan, kula keri ya ora apa-apa. Keri mawon nggih. Sing isi sapa kok pengajiane. Wonten, semua terserah Allah Subhanahu wa taala. Nggih.
Kados rencang kula niki wau sing lambene cara niki wau sing diceriaske Pak Rudi niki wau. Nggih. Niki jane temane napa Mas Agung niki? Bebas. Nek selapan pisan kan berarti Ahad Kliwon. Ahad Kliwon berarti Ahad Kliwon yang lalu belum masuk Rabiul Awal. Nggih, ini Rabiul Awalnya kan niki baru hari ke-15-an nggih? Ya, 15. Berarti bulan Mauludnya baru pertengahan niki. Ya, nanti kita cerita tentang Maulid Nabi sama yang kedua kalau nanti memungkinkan tentang kesaktian Pancasila. Ini 1 Oktober nih. 1 Oktober hari kesaktian Pancasila. Pundirian nih, Maulid Nabi riyen apa kesaktian Pancasila riyen? Maulid Nabi dulu. Napa loro-loro nih? Dua-duanya. Oke. Neng kalau niki mangke jam 10:30 kudu 12 niki. Nah, insya Allah masih lama kok, nggih Mas Agung nggih. Masih lama. Nggih. Ibu, Bapak sedaya, dalam kehidupan kita panjenengan, kula panjenengan sami niki tanpa kita sadari atau memang ada yang menyadari bahwa kita itu punya sesuatu yang paling berharga dalam hidup kita itu kadang jarang kita pikirkan. Sesuatu yang nek dijoli, diregani, dituku karo wong dengan nilai berapapun tidak akan pernah kita berikan. Niku napa naminipun? Sesuatu itu apa yang ada dalam diri kita? Jenengan rumaos mboten punya sesuatu yang tidak boleh akan saya tukar dengan apapun, dengan harga berapapun, dengan barang sehebat apapun. Niku napa naminipun? Tadi disebutkan kesehatan. Kesehatan itu nomor 3. Nomor 2 Islam, nomor 1 iman. Iman, jenengan niku rumaos mboten to kalau punya iman itu sesuatu yang paling berharga. Kesupen Pak kula. Kalau mboten pikir Pak wis tak anggap biasa niku. Ampun dianggap biasa. Sesuatu niku nek dianggap biasa wis dadi ra ono bijine, ora ono nilainya. Kalau wis enjing teng ngene buropet teng masjid Babatan Patonegoro niku cerita sesuatu nek dianggap biasa iki dadi ra ono maknane. Hilang bahkan maknanya. Contohnya napa? Sekaten. Sekaten niku sakjane enten makna yang terdalam di dalamnya itu, tapi orang hanya melihat sebagai sebuah tradisi budaya, hilang maknanya. Malah cenderung tidak hilang, bergeser. Jadi bolang-baling sing terkenal, martabak internasional sing terkenal, napa mulai? Ndok abange sing terkenal. Nek ndok abang lagi itu enten maknane sing mending. Nggih, engko sing terkenal malah tong setane sing nonton karo sing mlaku dadi kaya setan kabeh ning mriku. Sing luwih parahne ana dangdute barang teng mriku nggih malah ganti dangdut. Wis ora ono maknane tambah bergeser maknanya. Lah kula sanjang, sebetulnya padahal di sekaten itu masih ada makna yang luar biasa yang kita lupa. Yang kita lupa bahkan kemudian ada sebagian kita antipati karena itu dianggap sebuah kemusyrikan. Lah segala sesuatu nek orang ngerti iki pancen biji elek iki luwih gampang timbangane biji apik. Gitu? Awak dhewe nek ora ngerti sesuatu iki mesti biji luwih akeh eleke napa luwih akeh apike? Luwih akeh eleke. Berarti niku sakjane awak dhewe terbiasa suudzon apa husnudzon. Niku berarti apik napa elek? Elek niku kudu diilangi napa mboten? Harus diilangi. Ampun sepuh-sepuh kok isih kerep suudzon niku lho. Nggih, apa mulai ndelok ning grup kula niku jan sedih. Grupe wong Islam kabeh. Tapi nek bicara kejelekan terutama sing dianggap ora seneng dudu golongane awake dhewe kok seneng banget cerita oleh elek niku. Ya Allah. Padahal nek cerita elek niku diceritak-ceritake meneh nek kuwi ora bener ceritane. Wong bener ora entuk nyeritak-nyeritake kok. Misale niku eleke. Apa meneh nek kuwi fitnah. Waduh, niku padha wae malah awake dhewe ngewangi yang bersangkutan. Ngewangi pripun? Ngelongi dosane. Wah, kula sedih ya delok grup-grupe awake dhewe niku. Wong Islam kabeh. Ora jelas sumbere ning angger sing kuwi cerita tentang elek sing kira-kira wong sing ora disenengi disebar iki. Ning niku sanes jenengan. Niku teng
gen grup sih kalau jenengan insyaallah mboten beda. Mboten benten, napa mboten padha? Mboten padha. Maksud saya ngenten Bu, Pak, itu wong kita itu sudah tinggal menikmati keindahan hidup sing kaya ngono niku diilangi. Malah keporo jenengan niku menurut saya rada rasa sering maca WA-WA-an grup-grup niku. Kecuali tinggal iku cerita tentang hadis, Al-Qur'an, nasihat. Nek sing bocah sing ngoten niku rasa diwaca, kula wae gak maca kok, Bu. Ning kalau dilebokke di semua grup itu saya hampir dimasukkan. Nggih, jarang tak waca, apa meneh grup. Paling le maca 2-3 hari lagi tak buka, kowe langsung tak clear chat. Lan paling isine ngene iki meneh. Ngene iki meneh. Aduh ya Allah. Niku kan tanpa sadar itu sudah memberi keuntungan buat orang lain yang tidak kita senangi. Di sisi lain mau nambah penyakit yang ada pada kita. Hilangkan suudzon itu. Nek perlu malah dongake. Nggih. Dongake maksudnya dongake ben dadi wong apik. Nek ra iso dadi wong apik le dongake ya ben Gusti Allah maringi keadilannya. Gitu saja. Wong ade ora ngerti kok. Nggih, bisa jadi. Kenapa di dalam Al-Fatihah itu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Niku dalam tafsir disebutkan orang-orang yang diberi nikmat itu orang yang sudah sampai wafatnya masih dalam keadaan iman Islam. Orang yang mati insya Allah husnul khotimah. Bukan orang-orang yang masih hidup yang harus diikuti. Karena bisa jadi yang masih hidup itu ketika wafat dia kufur, dia murtad, dia ingkar. Aku tak melu kae. Jebulane pas matine malah ingkar murtad. Nah, istilah Kiai Hasan Abdullah Sahal pimpinan pondok pesantren Gontor Ponorogo niku ikutilah kebenarannya, bukan orangnya. Nah, pesene niku, ya. Karena bisa jadi kalau orang masih hidup tuh ya kita ndongane kabeh husnul khotimah, kabeh le wafat, tapi bisa saja pada saat akhirnya mila makna ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalannya orang-orang yang telah kau beri nikmat. Yang kau beri nikmat itu adalah orang-orang soleh, para syuhada, para nabi, para rasul, dan itu yang sudah meninggal yang kita ikuti. Nah, maksudnya begitu. Oke, jadi kita selalu memohon kepada Allah, memohon dan melatih gitu. Sebab ngeten Bapak Ibu, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Nabi ngendika tidaklah aku diutus kecuali untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak niku sebetulnya lebih dominan perilaku fisik napa perilaku hati. Akhlak niku perilaku hati, bukan perilaku fisik. Ya, perilaku hati, kebersihan hati, keikhlasan hati. Nah, hati niku dalam bahasa Arabnya qalbu, tapi ternyata ada yang mengartikan hati bukan hati di hati lever. Ternyata yang lebih tepat itu yang dimaksud dengan qalbu itu jantung. Karena dia kan di situ disebutkan yang mengalirkan darah ke seluruh tubuh. Niku bukan lever tapi jantung. Jadi banyak yang hanya secara letterlek mungkin kita bener karena qalbu niku hati yo awake dhewe. Hati niku nek bahasa Indonesia nek liver niku ya hati ning gone dhewe niku. Bukan itu sebetulnya, tapi jantungnya. Nah, kita sudah sering mendengar dahar yang baik supaya nanti yang halal, yang thayyib supaya nanti yang dikalirkan ke seluruh tubuh kita itu sesuatu yang baik. Itu kan jantung. Panjenengan sampun nanti mireng ayat wa nafsin wa ma sawwaha. Terus lanjutannya fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dados Gusti Allah sak sampunipun sempurna menciptakan kita secara fisik, ya. Kemudian ditiupkan ruh ke dalam tubuh kita, fa yanfuhu fihi ruh, kemudian ditiupkan ruh dalam tubuh kita.
kemudian Allah mengilhamkan fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah mengilhamkan ke dalam diri kita jalan yang bengkok, yang salah, yang fujur disebut fujur. Yang kedua wa taqwaha, jalan menuju takwa. Artinya apa? Ketika Allah menyempurnakan pembentukan kita, penciptaan kita, niku memang sempurnane menungso niku nek di dalam dirinya duwe potensi apik karo duwe potensi elek. Nggih napa mboten? Nek ceritane Ustaz Hidayat nika kenapa disebutkan nafs? Nafs itu karena gabungan penciptaan dari yang namanya turab atau tanah, dari unsur yang paling bawah dan bahkan jelek di situ campur dengan najis bisa jadi, tapi juga dari unsur ruh yang ditiupkan kepada tanah niki, maka itu jadilah nafas, jiwa. Nah, ceritanya ngoten. Nah, itu artinya di dalam tubuh manusia menika enten unsur jelek atau jahat, juga ada unsur baik. Lah niku tergantung awake dhewe. Awake dhewe ngopeni napa unsur baik dan jelek tenggene awake dhewe niku mana yang lebih dominan. Mila Kanjeng Nabi ngendika kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak yang dilahirkan dia fitrah, suci sebetulnya. Hanif, cenderung kepada kebenaran. Tapi dia dipengaruhi oleh fabawahu yuhawidani yunasirani au yumajisani sing dadi Yahudi, dadi Nasrani atau Majusi. Majusi niku wong sing agamane nyembah geni, api. Artinya seseorang itu tergantung yang mempengaruhi sekitarnya. Nggih napa nggih? Nggih. Nah, makanya Nabi ketika umur sekitar 4 tahun, ketika masih disusui oleh siapa? Ibu susuan beliau? Halimatus Sa'diyah. Jadi beliau itu selain disusui sebentar oleh ibunya, kemudian oleh yang namanya Suwaibah. Suwaibah itu pembantunya Abu yang satunya, yang namanya diabadikan dalam surat Al-Lahab, Abu Lahab. Abu Lahab itu kan pamannya Nabi, saudaranya dari ayahnya Abdullah, ya. Jadi peripinan karo si Aminah. Beliau sangat senang si Abu Lahab ini ketika Aminah, saudara iparnya itu melahirkan seorang bayi. Saking senengnya beliau membebaskan pembantunya yang bernama Suwaibah. Dibebas ke? Itu nanti sesingkat cerita ada riwayat yang mengatakan Abu Lahab itu diringankan siksanya dikubur setiap hari Senin karena dia ikut merayakan kegembiraan lahirnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun dia jelas sudah dicap masuk neraka, tapi di setiap hari Senin dia diringankan karena dia ikut menyambut dan bergembira, bahkan dia mengorbankan pembantunya jadi salah satu ibu susuannya Nabi pada saat itu, Suwaibah ini. Jadi dia beberapa bulan, beberapa tahun ya, nggak lama, kemudian baru disusui yang lama oleh Halimatus Sa'diyah. Dan pada saat disusui oleh Halimatus Sa'diyah itulah Nabi mengalami proses yang namanya apa itu? Pembelahan, dibersihkan jiwanya. Ya. Itu karena memang secara fitrah, secara lahiriah manusia itu membawa dua unsur baik dan buruk itu. Sampai-sampai Nabi aja diamankan, potensi buruknya diamankan, diambil dan terus dijaga oleh malaikat. Sehingga Nabi terus akan berjalan dalam kebaikan, kebenaran. Nah, awak dewi kan mboten lho nggih. Awak dewi mboten. Ora ono sing belah awak dewi. Niku kan cuman gayane wong do kesengsem mawon, belahlah dadaku. Ah belah tenan ya mati kowe. Niku kan wong lagi napa jenenge? Kasmaran kaya ya wae. Belahlah dadaku dibelah tenan ya mati tenan. Iku ketika Nabi lagi tasik alit, ketika masih main dengan teman-temannya, terus konyong-konyong datang malaikat Jibril dan membelah
dadanya, kemudian teman-temannya lari semua ketakutan, lapor kepada Halimatus Sa'diyah. Lapor kalau ya Halimah itu Muhammad dibunuh. Wah, Halimatus Sa'diyah lari menemui Nabi, ternyata masih seger, malah tambah seger. Berdresi potensi reget ini. Tapi Halimah ketakutan, tetap ketakutan. Akhirnya segera dikembalikan itu kepada ibunya. Nggak singkat ceritanya. Itu luar biasa, dibersihkan hati. Saya ingin fokus nanti pada hati-hati kita ini. Oke, Bapak, Ibu sekalian. Hati kita punya potensi yang buruk, potensi yang baik. Niku nek istilah kesehatan supaya kita tidak terinfeksi virus-virus buruk, mestinya itu disterilkan. Tapi kenyataannya kula walih panjenengan sami selama hidup ini tersterilkan napa mboten? Kalau kita mau jujur, selama ini hidup kita lebih banyak interaksinya dengan kebenaran atau dengan keburukan atau sama-sama. Kira-kira kata pundine? Podo-podo Ustaz, ya apik alhamdulillah. Apik. Kalau saya lebih fokuskan lagi, kira-kira dalam hidup kita itu lebih banyak kelingan karo Gusti Allah apa laline? Jenengan baru bisa jawab. Banyak laline. Banyak laline daripada kelingane. Padahal ketika kita lali itu, maka kecenderungan kita salah. Banyak bakteri atau virus penyakit yang masuk dalam hati kita itu besar sekali. Termasuk di antaranya yang tadi saya sebutkan, tanpa terasa awak dhewe niku terlatih suudzon timbangane husnudzon. Oh, jenengan pun jawab. Niku suudzon apa husnudzon? Suudzon. Niku saya napa mboten apik napa salah napa bener salah. Tapi kenapa itu yang lebih cenderung kita sering lakukan? Karena selama ini kita berinteraksi dengan sing ngoten-ngoten niku. Itu baru salah satu penyakit hati, belum nanti yang lain. Ada riaknya, ada sum'ahnya, ada macam-macamnya. Ini tentang suudzon ya. Karena kita lebih banyak menjudge orang dengan kejelekan. Leres napa leres? Ya. Artinya sebetulnya ini kita sudah sakit atau belum sakit? Sudah sakit. Dalam ilmu kesehatan, luwih apik preventif napa apik kuratif? Apik preventif. Nek awak dhewe wis ora iso preventif meneh, wis kadung lara. Nggih napa nggih? Wis kadung lara. Nggih napa nggih, Bu? Iya. Niki saya mencoba dengan membangun logika sing difahami. Oh iya ya, ternyata aku kisah lara. Nek Pak darah rumangsa lara. Sajane apik napa mboten darah rumangsa lara niku? Apik dari satu sisi, jelek dari sisi yang lain. Nek arep ngobati ya kudu ngerti nek kuwi lara. Nek arep diobati ora rumangsa lara ya ora apa-apa ben megek wae. Niku dari sisi lain ketoke bener nek jane sak. Ini bahayanya maksud kula ngenten, Bu. Awak dhewe niku apik nek rumangsa duwe salah apa apik nek rumangsa ora duwe salah? Apik nek duwe salah, rumangsa duwe salah. Leres lah. Lah, maksud kula ngoten itu. Artinya berarti kita itu banyak kesalahan. Itulah penyakit yang harus kita bersihkan. Itulah penyakit yang harus kita bersihkan. Karena kita tidak dipreventif sejak kecil kayak Nabi. Nabi sejak kecil sudah dipreventif oleh malaikat. Potensi jeleknya sudah diambil dan setelah itu kehidupan beliau selalu dijaga oleh malaikat. Kita tidak. Kita tidak. Tergantung awak dhewe ngopeni kaya wit-witan iki mang wit-witane le ngopeni kaya apa jenenge wae pangane wereng. Dan repotnya kalau kita nggak terasa. Ini yang bahaya justru kalau kita nggak merasa kita itu punya penyakit. Dalam hal ini bicara salah atau dosa. Oh ngonten nggih Ustaz. Lah duka jenengan ngonten mboten. Ya begitu. Saya mengajak jenengan ini muhasabah sebetulnya ini. Ini sebenarnya konsep muhasabah. Oh, aku ket biyen contoh sederhana ngeten Bapak Ibu, nek awake dhewe isih duwe penyakit atau punya perilaku yang jelek yang kita mungkin nggak sadar, ora rumangsa sakjane niki bahaya. Wong duwe lara kaya ceritane Pak Rudi niki mau. Duwe lara jantung kok ora rumangsa duwe lara jantung.
mlaku-mlaku. Jenengan nek dites kali dokter kali perawat. Tensine 200, Bu, kraos sakit mboten, mumet mboten. Mboten. Apa kata dokter? Lebih bahaya karena kita tidak merasakan. Tidak bisa mendeteksi. Ngonten kian kali dosa, ora rumangsa duwe dosa luwih bahaya. Karena dia nggak merasa telah berbuat salah. Karena nggak merasa bisa diperbanyak kemana-mana, langsung salah itu berbanyak. Kados penyakit niki, Pak. Maka muhasabah setiap saat, introspeksi muhasabah niku. Nggih? Introspeksi. Niki kalau ajeng nyaosi contoh ngenten. Bahwa kita punya penyakit yang ada dalam diri kita ketika puasa jenengan ngecek. Ya, ketika poso. Jenengan preso nalika poso, idza jaa Ramadan. Nggih, futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa suffidatis sayatin, dan dibelenggu setan. Ana sing takon, Ustaz, jare setan dibelenggu lah kok isih ana maksiat. Kok aku barang isih sok maksiat isih gawene ngrasani, isih sok gawene sengit delok wong, isih muncul iri, dengki, hasad. Niku jare setane dibelenggu lah kok isih kaya ngono niku. Niku Pak Bu, berarti penyakit itu asli dari diri kita sendiri. Dari potensi yang jelek tadi itu seperti tanaman yang jenengan rabuk dengan rabuk kejelekan, potensi jelek, yang potensi jelek itu dirabuk dengan kejelekan terus. Lah setan iki kaya dene rabuk niku wau. Lah dia seneng ana kancane ketemu panggonane ning jero awake dhewe. Akhirnya jadilah itu sebuah karakter. Karena jadi karakter, satu ketika rasah dirabuki wis kaya ngono kuwi uripe. Satu ketika setan disuruh pergi ketika kon poso, kok isih nglakoni ngono kuwi, berarti itu karakter awak dhewe. Berarti itu karakter kita, perbuatan jelek itu. Setan rasa cawe-cawe wis jelek. Malah kadang-kadang setan bingung, lho kok ngungkuli aku eleke. Aku ora ngajari ngono lah kok malah ngungkuli aku ki eleke iki menungso iki. Enten bener sing ngoten iki. Enten nggih. Kalau di sini enggak ada tuh nggih. Enggak ada. Itu di luar sana. Contohnya napa? Sing jenenge setan niku ora ana setan memperkosa anake dhewe. Menungso enten mboten? Enten. Kathah ya Allah. Setan iku bingung malah lah kok iki ngungkuli aku. Teoriku biar ora kaya ngono kuwi. Ya Allah, menungso saking pintere kreatif nganti setan wae kalah. Bar kuwi ngguyu setane. Malah sinau karo menungso. Saiki sajake setan ku karo sinau karo menungso. Nah, ngeten niku, Bu. Loh, Pak, njuk pripun? Kula pun kadung ngeten niki. Nah, niki sing ajeng kula bahas. Kesadaran yang jenenge muhasabah niku kesadaran biji awake dhewe, njuk bareng biji awake dhewe kudu iso terapi. Nek ora iso awake dhewe sing terapi, njaluk tulung dokter ati, ustadz, kiai napa sinten untuk menterapi penyakit kita. Ning sing penting jenengan kudu krasa, kudu ngerti, kudu sadar nek jenengan duwe penyakit. Nek ora duwe penyakit jadi kandhani ya mental terus nggih. Ngopo aku ngandani dengan mental kan kira-kira ngoten iki. Karena enggak dokter ya ngoten. Kowe tak kei obat ora tau diombe rumasane kowe ora ndek lara kok. Ngopo dokter ya jengkel kan. Apa wis karepmu nang kowe wae. Paham nggih Bu nggih? Bisa diikuti nggih? Nah, nek pun sudah diikuti kalau tak jenengan berarti selama ini kira-kira dalam diri kita ini banyak penyakit ngoten. Banyak penyakit. Banyak penyakit. Yuk pripun Pak kalau ngobati penyakit niki. Niki ngenteni selapan ngarepe meneh. Saya ono setengah 15 menit iki. Sih lumayan ya, Mas. Kira-kira jenengan kalau jak mikir bareng-bareng carane ngobati penyakit sing tenggene awake dhewe niku ngangge napa, Bu? Pak. Nggih? Bertobat. Kalau enggak ada ning wong bertobat iki ya kudu ngerti iki wau penyakit pindah meneh. Sing angel iki wong nyadari duwe penyakit sok angel e. Aku ora rumangsa nek aku ki lara. Aku ora rumangsa nek gawene ngrasani iki penyakit. Aku ora rumangsa nek gawene sengit karo wong iki penyakit.
Aku ora rumoso nek sing jenenge hasad karo wong iki penyakit. Ini sing dadi masalah. Kalau itu enggak rumongso, ya enggak akan pernah tobat. Ora rumongso lara kok. Aku ora lara ngopo ngombe obat ya, kira-kira kan gitu. Nek pun jenengan pun saged menyadari muhasabah, kita akan lakukan terapi. Apa itu? Bertobat. Nanti bertobat pun macam-macam tingkatan. Jadi kita saat ini sudah tidak sedang kuratif atau pencegahan, ning pun sudah tidak preventif pencegahan, tapi sudah kuratif pengobatan awak dewi niki, tingkatannya awak dewi. Dan itu harus setiap saat. Sebab penyakit wis kadung kronis nih kan, ra iso dilangi to nggih. Ra iso dilangi. Nggih. Ya paling iso dilangi apa dikurangi lorone. Nek disembuhkan rada angel. Ane niku dengan cara tobat, tapi bagi Allah itu bisa. Mulai enten istilah istighfar, wonten istilah al-afu. Niku ada nanti ya ghafar, ada ya ghafur, ada al-afu. Nanti ada diampuni, ya ada yang kemudian ditutupi, ada yang dihapuskan. Awake dhewe nek iso nganti sing iso dihapuskan niku. Dihapuskan. Niku Gusti Allah lek janjeni dihapuskan niku nek pas poso. Ngono nek pas poso dongane Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, itu dihapuskan dosa-dosanya. Ning syarate kudu poso, kudu taat perintah Gusti Allah, kudu yo ngakoni, kudu rekoso niku kira-kira ngoten niku. Kira-kira ngoten niku. Nggih. Jadi Ibu Bapak sekalian, yang harus kita lakukan saat ini dan sebetulnya setiap saat, khususnya kita panjenengan, itu selalulah setiap saat muhasabah. Muhasabah, ngiling-ngiling. Aku mbiyen wis tau gawe dosa apa ya, nek dieling-eling ketemu saged alhamdulillah, nek ora wis pokoke engko nyuwun karo Gusti Allah. Gusti Allah paling mau pirsa. Ning nek saged harus disebutke. Bar eling-eling niki biasanya sing kula lakoni nggih. Meskipun saya belum setuan jenengan, niku saya sudah melakukan insyaallah tiap malam saat rukyat tahajud niku muhasabah njuk salat taubat. Niku jangan pernah berhenti. Dilakukan bahkan setiap hari. Dilakukan setiap hari. Syukur-syukur karo ngeling-eling aku ki jebulane kok isih gawene kerasani ya. Sing dadi masalah niku kan sok le biji awake dhewe ra ketemu niku lho diagnosis e. Diagnosis penyakit kita sing sok angel ketemu karena rumangsa nek sing biji awake dhewe kadang-kadang wong liya sing biji saged. Mula salah satu penting jenengan konsultasi dengan orang yang tahu, orang ustadz, ulama, kayak dene dokter, dok gejala saya kok gini, oh lara kuwi. Itu diobat. Oh bener nggih dok saya rasanya. Ya begitu juga. Kok ora krasa aku selama ini senengane suudon karo wong ya. Nggih ora krasa nggih. Ah, niku silahkan. Begitu jenengan muncul penyakit itu segera istighfar. Itu obatnya, segera taubat, segera istighfar. Ya. Karena gini wow, penyakit wis kadung kronis, awak dhewe ora krasa. Setiap saat bisa muncul. Terus napa mboten? Ya. Jangankan penyakit fisik, apalagi penyakit hati. Wis kadung bendina nek kaya ngono aku nglakoni, dianggap biasa. Ngenak sinis niku wis dianggap biasa karo wong ngomong akeh cilik gaweane ngono. Suudon ngenyak es bendina dianggap biasa. Terus suwe-suwe dianggap kuwi bener malah repot. Dianggap biasa isih mending, sing repot dianggap bener. Juk kon wong liya kon melu kaya dheweke sing keliru, luwih parah meneh niku. Mila menarik tenggen kitab Riyadhus Shalihin. Penulisnya Imam Nawawi. Ada Syekh Nawawi saking Indonesia, saking Banten, Syekh Nawawi Al-Banten ini ulama Indonesia yang mukim di Mekah dan meninggal di Mekah, dimakamkan di Ma'la. Ya, Ma'la itu pemakaman umum di Mekah. Jadi satu dengan kayak Kiai Maimun Zubair, jadi satu dengan Siti Khadijah, jadi satu dengan Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki di Ma'la.
Saya kebetulan alhamdulillah kemarin sebelum Ramadan ziarah ke tempat beliau-beliau. Itu ya, teng Makla ya. Dan sekarang Makla tidak sembarang orang boleh makamkan di situ. Ada lagi pemakaman umum yang lebih jauh dari situ. Orang 4 atau 5 kilometer dari situ. Ya. Ajeng cerita apa nih Pak? Riyadhus Shalihin ya. Di Riyadhus Shalihin itu bab tentang muhasabah. Bab tentang hati-hati berbuat baik akan menjadi amal jariyah, amal soleh jariyah, berbuat jahat jelek akan menjadi amal sayyi'ah jariyah. Jadi ada amalan soleh jariyah, ada amal salah jariyah. Enten man sana fil islami sunnatan hasanatan, sapa wong sing gawe apik dalam agama dan diikuti perbuatan baiknya itu, maka pahalanya terus mengalir sebagaimana orang yang mengikuti. Ngaten nggih? Hadisnya begitu. Kemudian siapa yang berbuat jelek diikuti oleh orang lain, maka kejelekannya terus mengalir, dosanya terus mengalir. Sampai-sampai orang yang membunuh manusia tanpa hak, misalnya wong mateni 6 laskar FPI wingi umpamane, iki umpama nggih. Tanpa hak bahwa orang itu wajib dibunuh misalnya. Kan disebutkan kita membunuh satu orang yang hak dianggap telah membunuh seluruh manusia. Mangqatala nafsan bighairi nafsin. Barang siapa yang membunuh orang karena tidak ada hak untuk dibunuh, maka dia seperti membunuh manusia seluruhnya. Lah itu sampai dosane wong sing bunuh wong sing tanpa hak niku si Qabil, anaknya sinten? Adanya sinten Qabil niku? Nabi Adam, Qabil dan Habil. Si Qabil niku melu nanggung dosane. Loh, Qabil itu kan anak Adam yang membunuh si Habil. Qabil niku melu nanggung dosane disebutke. Tidaklah orang yang membunuh orang tanpa hak, maka dosanya juga dipikul oleh si Qabil. Artinya ada dosa jariyah. Ngaten nggih? Artinya ada dosa jariyah. Nah, seperti yang saya sampaikan tadi, nek awake dhewe duwe salah, duwe dosa kok ora rumangsa kuwi salah dosa, yuk diikuti orang lain, maka itu menjadi jariyah kita. Ngaten nggih. Dan di dalam kitab itu yang ingin saya ceritakan, dalam kitab Riyadhus Shalihin itu, ketika Imam Nawawi mau mengutip hadis ini, beliau mengutip dulu ayat surat At-Tolak apa At-Tahrim, itu yang menyebutkan ku anfusakum wa ahlikum nar. Tahrim ya, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Niku kula batin. Apa maksudnya Imam Nawawi? Kok ayat iki? Kalau ketemu satu ketika merenung nyuwun petunjuk Gusti Allah, jawabannya, oh kuwi lho kaya hadisnya mau yang mengatakan kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak dilahirkan fitrah, karena orang tuanya lah dia menjadi Majusi, Nasrani dan Yahudi. Artinya dosa kita yang paling dekat dan paling potensial berlanjut itu ada pada keluarga kita. Leres napa leres? Nggih. Karena langsung dicontoh, tiap hari dilihat, tiap hari diikuti. Mula wong tuwa mbiyen sok ngelokke, oh nek ana cah cilik gawe apik ganjarane nggo wong tuwane. Iya, karena dia ngajarkan kebaikan. Nek ana bocah gawe jelek sing belum mualaf dia gawe dosa, dosane tekan wong tuane, karena wong tuane dianggap mengajarkan. Nah, ini kudu direnungkan, dimuhasabah, dijaluki ngapura. Nggih, setiap hari Nabi niku kan mboten kurang saking 70 tekan 100 istighfar. Jenengan istighfar sedina ping pinten? Bar subuh ping 3, bar zuhur ping 3, bar ngasar ping 3,
bar maghrib ping 3, bar ngisak ping 3. Dadi ping pira niki? 15. Kira-kira kalih Nabi ampuh jenengan apa ampuh Nabi? Ampuh jenengan ya, jenengan guru ping 15 kok Nabi niki ping 100 minimal. 70 tengah atas. Oh nggih Ustaz nggih. Lha nggih kok mboten pripun. Ya nggih. Lho Nabi sing ra duwe dosa wis nyontoni ping 70 tekan ping 100 awak dhewe sing kebak dosa wong ping pira? 15. Niku berarti awak dhewe luwih ampuh timbangane. Ya Allah. Oleh gembelomen ngoten kira-kira menungso niku. Ping 15. Ping 15 niku nek kula mbandingke kalih Nabi sing ping 100 niku berarti ra rumangsa duwe dosa wong niki. Le istighfar mung nggak pantes-pantes. Niku nek tenggen kula. Nek teng mriki insyaallah mboten benten. Betul-betul Bu. Maka pada saat tahajud itu kalau tahadus bin nikmah kajeng jenengan termotivasi setelah salat tobat niku yang minimal kita baca istighfar ping 100. Minimal niku. Jenengan bar salat men maca istighfar ping 100 jane ora suwe kok Bu. Istighfare jane cukup astagfirullahaladzim. Atau cukup astagfirullah nek nggon hadise malah mung astagfirullah wa atubu ilaih. Niku ping 100 niku ora nganti 2 menit, Bu. Apa meneh karo dihayati sithik lah 3 menit astagfirullah. Apa meneh nek jenengan karo mbayangke aku dosaku mbiyen iki ya Allah astagfirullah. Niku Bu. Nggih. Ping 100 niku sithik banget awak dhewe. Awak dhewe kula niku minimal ping 500 anggere bar salat niku minimal 100 Bu. Kurang tambah salat tobat begini niku. Minimal 500 awak dhewe niku wis kurang dibandingke dosane awak dhewe sing ping ora gur ping 5 ne Kanjeng Nabi ping 100 malah ping 50 ping 500 e Kanjeng Nabi. Ngaten. Ya Allah. Ya Allah, astagfirullah. Dieling-eling aku mbiyen gawene ngapusi ya Allah. Aku mbiyen juga jambu tanggaku ya Allah. Nek isih tanggaku isih urip tak jalukke ngapura, isih urip ora. Nek mboten parani ahli warise kon halalke. Dieling-eling ya Allah. Tapi juga jangan sampai kangenesen nanti terus mikir ngopo-ngopo seolah-olah salah terus mboten. Ini kita mencoba mengobati. Orang kok njuk larut terus dalam dosa nggih mboten nggih insyaallah Gusti Allah nggih paring berkah rahmat sematang. Karena Gusti Allah tenggen kajian tasawuf sufi niku mula wonten istilah khauf dan roja dan khauf. Ini tadi kita bicara khauf. Karena memang kita penuh dengan dosa, penyakit kita sudah terlalu banyak. Sejak kecil lahir kita sudah makan penyakit. Tapi di balik itu kita juga harus roja, punya harapan. Ar-raja'u awsa'u minal khauf. Harapan lebih tinggi dari sekedar ketakutan. Ya kita memang mengakui kalau kita punya penyakit, tapi kita punya harapan lebih besar. Allah akan mengampuni kita dan akan memasukkan kita ke surga. Karena kita masuk surga ada 2 sebabnya. 1, rahmat Allah. Yang kedua, syafaat Rasulullah. Mula salah satunya, ini gari 3 menit. Nggih. Rahmat Allah akan turun kalau kita menjalankan ketaatan kepadanya. Bukan karena amal. Jenengan mlebu swarga niku mboten karena amal jenengan lho. Pun preso nggih. Mboten Ustaz, kula sregep poso sunah, kula salat ngaten-ngaten. Kula pun pantes mlebu swarga. Kula tanglet jenengan. Jenengan selama hidup jenengan kira-kira usia sekarang katakanlah 60. Sing tenanan ngibadah niku pinten tahun? Sing tenanan ngibadah anggaplah 50%, ampuh banget nggih. 30 tahun. Ajeng mlebu surga karo Gusti Allah takoni, "Ning ndi, Nduk?" Surga Gusti, oh amal kula ngenten ya. Le mau ngamal menurut catatan ngamal soleh mungkin mung 30 tahun ya wis mlebu surga. Ning surga mung 30 tahun. Purun napa mboten? Ning surga mung 30 tahun purun napa mboten? Kenapa enggak mau? Karena akhirat hidup selamanya. Mula nek jenengan kula panjenengan sami ngandalke amal awake dhewe iki ra cucuk, ora tekan. La yudkhilu ahada minkum amalhul jannah. Kalian tuh jangan ngandalke amalmu nggo mlebu surga. Wala yujiruhu minan nar. Aja juga berharap adoh saka surga saka neraka mergo amal.
Wala ana kata Nabi, aku juga orang ngarep amal kok. Illa bi rahmati minallah, sebab surga utawi neraka niku kabeh saka rahmate Gusti Allah. Sing disuwun niku rahmate Gusti Allah. Ora ngandalke amale dhewe. Ini saya bicara rojaknya. Rojak niku harapan. Tadi kan khauf. Kekhawatiran dari dosa-dosa kita yang banyak sekali. Itu penting, bagus untuk muhasabah, memperbaiki, tapi juga lebih penting lagi ada harapan dalam hidup kita. Gusti Allah maringi pangapura, Gusti Allah niku maha pangapura. Mlebu swarga. Nganten ceritane, nggih. Pun 10:30. Saya kira nggih. Kirang mangke anglet Mas Agung. Nanti kawan-kawan kalau diaturi didhawuhi mulai insyaallah. Oh nggih doa supados kula panjenengan sami sae sedantenipun donya sae akhirat sae. Kita awali monggo ndedonga sekarengan kita awali kanthi waosan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka as-sami'ul qaribun mujib da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma arinal haqqal haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Allahumma yassir lana umurana. Allahumma tawil umurana. Allahumma hasin akhlaqana. Allahumma sahih ajsadana. Allahumma tsabbit imanana. Allahumma nawwir qulubana. Allahumma hasil maqasidana fi ta'atika ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang terakhir radi kesupen iki sing penting. Saya tadi menyebutkan bahwa kita masuk surga atau terbebas dari neraka itu satu karena rahmat Allah, yang kedua karena syafaat Rasulullah. Salah satu syafaat yang akan kita dapatkan kalau kita sering membaca sholawat sebagai bentuk terima kasih kita kepada beliau yang telah menunjukkan jalan kehidupan di dunia kita, dan yang lebih penting lagi yang menolong kita besok di akhirat dengan syafaatnya. Dengan syafaat beliau itu mikirkan kita lebih hebat daripada kita sendiri, lebih dalam daripada kita sendiri. Sampai-sampai nanti di mizan kita ditunggu, nanti di Siratal Mustaqim titian rambut kita ditunggu sampai di depan pintu surga. Jamaah bunga selasa wis sudah mlebu kabeh durung ya. Itu yang namanya syafaat. Salah satunya kita karena mendapatkan atau sering kita bersalawat kepadanya. Mula sebagai penutup, mari kita juga ajak lagi meskipun tadi oleh Pak Rudi sudah, dengan sholawat, perbanyak sholawat ya. Man sholla alaiya sholatan, shollallahu alaihi asyran.
Sapa sing selawat paring aku pisan, Gusti Allah paring selawat paring piyambake ping 10. Niku artine sing butuh selawat niku sanes Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wis jelas mlebu swarga. Rasa didongake selawat wis jelas mlebu swarga. Nek awake dhewe pun jelas napa dereng? Kira-kira jelasnya mlebu pundi awake dhewe? Pantose teng neraka napa ing surga? Nggih. Mila yuk awake dhewe wong jelas. Awake dhewe iki urung jelas mlebu surga apa neraka, malah ketoke jelas teng neraka. Mila melu kalih piantun sing wis dijamin dening Gusti Allah mlebu swarga Kanjeng Nabi. Pun melu dalam rangka Maulid Nabi, ikuti segala perintah Nabi. Minimal nek ra iso nututi selawat maring beliau. Ya, sareng-sareng sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki salawat yang paling sering dibaca oleh Ustaz Abdul Somad. Pokoknya jenengan setiap saat sering baca salawat. Wong tua mbiyen pesen kowe nek lunga aja lali salat, aja lali salawat. Salawat niku ndongake Nabi. Ning esensine ndongake awake dhewe. Salawat niku semoga kesejahteraan dan keselamatan dilimpahkan kepada Nabi. Neng Nabi niku jane ora butuh, wis dijamin masuk surga. Yang kita butuhkan apa? Sholawate Allah. Mergo nek awake dhewe sholawat, Allah sholawat dumateng awake dhewe ping 10. Insyaallah awake dhewe selamat donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Makaten nyuwun pangapunten kula lajengan nyuwun pamit sebab sarengan enten acara jam 11 niki mangke. Nggih. Nyuwun pangapunten sepindah malih menawi kathah dina dongkap kapan-kapan kepanggih malih nek didhawuhi kalih Mas Agung tur nek isih duwe umur panjang. Yen iki wau sapa ngerti jenengan riyen kula keri jenengan riyen ya monggo terserah Gusti Allah. Sing penting muhasabah Bu Pak angger dalu salat tahajud kalih sadèrèngé salat tahajud didhawuhi salat taubat. Yo karo dipenggalih. Bar kuwi istighfar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki tak go langsung. Nggih. Nggih nanti Mas Agus ya. Terima kasih kepada Ustaz Darul Ulum.